I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Mon konmans avek foutbol. Dan en match amikal enternasyonal ki'n zwe Stad Amitié Praslin ozordi, i annan sanpyon La Réunion, Saint Pierroise, ki fer viktwar 3-1 lo lekip Pralinwa Light Stars. Prosen match sa lekip Reyonnen i kont sanpyon Sesel, Côte d'Or, match ki pou zwe Vandredi, touzour Stad Amitié, e pou konmans apartir 4h30 apremidi. Mon kontinyen avek squash, se lekip avek kaptenn Klaus Pragasen ki venker konpetisyon louvertir sezon finanse par Vijay. Sa tournwa 4 zour ti zwe par lekip avek kat tim ki ti partisipe, e la ti annan omwen wit match par zour ziska dernyen lazournen kot ti desid klasman final. Konpetisyon curtain raiser i touzour demar kalandriye en federasyon ou lasosyasyon. An plis ki sa, curtain raiser i sans pour bann atlet endividyel oubyen par lekip teste en pti pe zot kapasite, an lot mo, vin gete ki mannyer zot pou atak sezon ki devan zot e gete ki kalite zot kapab ofer en pti pe dan sa laliny ki toulezan lasosyasyon squash i demar zot kalandriye avek en konpetisyon par lekip, tournwa curtain raiser, kot la sa lannen ankor 2019, in sponsor par Vijay. Kat lekip kat ti pe bataye depi Lendi le 18 Fevriye ziska son dernyen zour, vedir Vandredi le 22. Preski toulezour wit rankont lo progranm, kot la sakenn lekip i zwenn kanmarad en fwa, e menm pandan bann letan ki la i annan konpetisyon bann lekip, komite lorganizasyon sa tournwa, sponsor par Vijay, zot in fer sir ki bann zwer i zwenn kanmarad dapre zot nivo. Zis pour rann sa konpetisyon par lekip pli eksitan, e touzour pandan konpetisyon avek bi ki sak lekip sirman i anmas maksimonm pwen oubyen kantite viktwar ki zot kapab fer, sirman alafen sa i gard zot en pti pe byen dan konpetisyon e zot bon rezilta si zot anvi ganny lakoup, i depan lo zot bon performans toudilon sa tournwa. Sak lekip anba en kapitenn, kot la zot kapab fer en diferans pour zot lekip. Lekip A, sete Klaus Pragasen, zwer nimero 1 dan squash Sesel. Lekip B anba Marcus Adela, zwer ki ler i dan son lakok i kapab fer tonbe nenport ki zwer squash lokal. Lekip C, Eva Alphonse, lo kote fanm dan squash, personn pa kapab tous li. E lekip D, kaptenn Rivan Prosper, zwer ki'n deza en lafors dan sa spor. Dernyen zour son Vandredi, lasans pour gete lekel ant sa kat lekip ki kapab fer en diferans, parski pandan konpetisyon, pandan toulezour, pwen ti vreman sere, ou pa ti kapab konnen lekel ki pou kapab fer en diferans. Depandan lo zot rezilta, la fodre dir tou le kat lekip ti annan sa pti mwayen petet pour zot fini parmi bann favori. Anefe, alafen zwe dir menm, kot la lekip B anba kapitenn Marcus Adela i fini dan katriyenm pozisyon avek 25 pwen. In the third place, we had 2 pwen an plis ti lekip D anba kapitenn Prosper, zot fini dan trwazyenm plas avek 27 pwen. En pe lwen par devan, lekip C anba kapitenn Eva Alphonse i termin vis sanpyon konpetisyon curtain raiser sponsor par Vijay, zot fini avek 33 pwen. Pour nou, pour nou konpetisyon, pour mwan, mon war li ti pe mal ale. Selman gran mersi Charlie, in at least in fer nou ganny en pti pe enn de pwen. Mon krwar mon ti'n fini give up akoz mon pa ti pe esper lo mwan, mannyer mon ti ete. Selman mon war pour mwan la ti byen. Parey Eva i dir, nou ase satisfe. I vre ki it's a team, i en travay lekip, e parey en lekip, non, you win some, you lose some, me mon krwar nou'n fer ase byen. Nou satisfe, i annan enn de match ki ti merite ganny en pti pe plis pwen, me that's the game. E nou'n fini zis 2 pwen short avek leader, so mon krwar an zeneral nou kapab kontan. Nou travay parey en lekip, and no, it went well in general. Pour en katriyenm lannen konsekitiv, Norclaus Pragasen i monte konman en sanpyon. Vedir la avek son lekip A, zot sanpyon konpetisyon par lekip, ki tournwa Curtain Raiser, sponsor par Vijay. Zot fini avek 35 pwen, selman 2 par devan vis sanpyon. Well, enn, mon toultan annan lentere pour avans pli devan, ou konpran? Mon sey enspir zot, bann lezot pour zot avans devan, zot pa montre sa lentere pour avans pli devan ki zot ete a, eksepte Marcus, sa ki'n zwe ek mwan dan final la. Li, i pe montre lentere pour avans pli devan. Sa i marke fer mwan en pti pe pli avanse ki zot. Apre osi, mon'n ganny sans al zwe aletranze osi. E Lasosyasyon Squash pe envit bann zenn pour vin partisip dan sa spor, konman en fason pour reste an bonn sante, osi byen ki reste lwen avek bann move lenfliyans. Chairman sa lasosyasyon, Ridvan Prosper, in dir apre sa premye konpetisyon ki zot pe ekspekte en lannen kot bann lezot konpetisyon pou pli o nivo. Tournwa in deroul ase byen. Nou ti annan nou, i en team tournament, savedir bann dimoun nou group zot an team, depandan lo zot standar zwe. Apre nou compete as a team pour nou ganny pwen. So nou ti annan nou kat team, kat dimoun, 16 dimoun an tou ti pran par dan sa konpetisyon. In roul ase, vreman byen, akoz nou pa'n ganny en dimoun, par egzanp, ki'n walk over, savedir pa'n vin zot bann game. Tou dimoun in turn up pour zot game e on time. E parey ou war, ozordi swar, nou ti annan nou wit match, depi 5 er, nou'n fini en pe dan 8 er diswar. Mon krwar in mars vreman byen sa tournwa, wi. Dir mwan en pti pe, ki zot lekspektasyon pour sa lannen 2019? Sa lannen 2019, nou annan nou an tou sis tournwa. Nou annan nou sis tournwa, e sa i nou premye. I ale all through, tou le 2 mwan ziska Desanm. Mon krwar nou pou fer tou byen, byen menm, san problenm. Eski zot pe esey fer en pti pe keksoz an plis pour akeyir en pti pe plis bann zenn, pour fer zot, atrakte zot ver spor? Nou'n ganny enn de zenn ki vin zwe pandan sa dernyen 2 an, 3 an. Me selman the trend avek bann zenn, se akoz nou napa en dedicated coach ki la lo court, ki la apre, dizon apre lekol, pour vini pour coach zot. Ou kapab vini apre 4 er, ou donn zot en pe coaching, zot apresye, me selman apre en pe letan, zot aret zwe pour enn de rezon. Ou konnen, petet zot dir ou lekipman i ser, akoz zis en raket apepre 2000 roupi, par egzanp, e en soulye osi i apepre 2000 roupi. Ou pa kapab ganny ni en raket squash, ni en soulye squash isi. Ou bezwen fer vini tousala. So, i annan sa laspe cost, apre laspe fasilite, napa coach, ki se pour set pli gran rezon akoz nou war bann zenn i vini, i dir ou plito i al zwe en lot sport ki easy, se pli fasil, i pa tro depanse lo la. Mon kontinyen avek basketball, dan en match zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan Baba Academy ki'n fer viktwar 78-49 lo lekip Anse Etoile. E bann rankont lig i kontinyen demen avek match zonm premye divizyon, Premium Cobras kont Mont Fleuri Dogs. Sa match pou konmans 5 er 30, Palais des Sports. E apre Zedi, menm ler e menm landrwa, Baba Academy i retourn an aksyon, sa fwa si kont lekip Premium Cobras B. Bann senior citizens, ouswa dimoun aze, pou konmans zot bann aktivite Stay Young sa Merkredi, kot la zot pou ganny sans partisip dan diferan aktivite ki pou fer dan lasal. Zofisye senior dan Unit Sport pour Tou dan NSC, Marie-Ange Francourt, i donn plis detay lo sa progranm. Pour sa lannen ankor, nou pe vin avek nou aktivite pour bann trwazyenm az, parey nou dir, pour trwazyenm az an zeneral, dan Sesel, dan Mahé, Praslin, La Digue. Premye aktivite li menm, nou pou demare Merkredi le 27 Fevriye. Sa i pou ganny fer kot Dojo, apartir 10 er bomaten. Savedir sa aktivite, i ganny envite, tou trwazyenm az i ganny envite pour vini, Bann ki pa'n zanmen vini, so en lenvitasyon spesyal pour zot vini. Bann ki abitye vini, zot vini zot osi. E nou envit osi bann dimoun ki dan home pour zot, zot bann dimoun ki ansarz zot, pour zot mobiliz zot bann dimoun, fer zot bann dimoun osi vini. E osi kot lakour, petet bann trwazyenm az, bann dimoun aze, si annan zot carer, zot petet mobiliz zot osi pour zot partisipe pour vini pour sa zour. Sa lannen, nou pran spesyal bann dimoun ki dan wheelchair. Nou pe fer en progranm spesyal pour zot, me sa tre byento zot ava ganny enformen lo la. Apre, nou pran, konm dabitid, nou progranm dan swimming pool, nou pou al lo Praslin, lo La Digue, par en aktivite. An zeneral, i pe koumsa, nou nature walk ki nou abitye fer, nou pou met li ankor sa lannen ankor, en pti pe de sa lannen koumsa. Tenis, i annan en group zenn ki ankor enn fwa aletranze pour en lot tournwa nivo Lafrik. Sa fwa si zot Madagaskar pou partisip dan tournwa junior pour bann zwer 14 an e pli zenn. Lekip i konpri senk zwer, e sa i Alisha Sharma, Ariel Hopinich, Travis Gedeon, Matteo Lavigne e Michael Gom. Zot pe ganny akonpannyen par lantrener Nicholas Leringa e Peggy Changtav. Sa tournwa Madagaskar pou konmans demen e ale ziska le 5 Mars. Ebyen wi, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Zwenn nou ankor demen pour plis aktyalite sportiv.